nali mini Dumra Recho research team abang kongkat bangthepo ahem nakahumri. Mane kongkat bangthepo angkur apholong kabisar si kevang. Labang aphuthak nali theni ba thantha te. Hungoma hunghioma kongkat bangthepo longpra kevang, pradi kevang ladi alam. Kadom kongkat arongbohomar lapen kaprek kaprek prakwang research team abang. Mini ne nemeke Rajendra Timung, mini ne Dumra Recho research team alogot mendang kesirapdun, ang kesirapdunsi lalong bangthe, bangthe ta chipuchaklo, rong kesar ta chipuchaklo, lalong chitam chipusi laba lam po hungo je asolote kongkat ke angkikat abangsi. La arongpe ke marme. La bi ijon pen, bi ijon anatsi, kote kote adak kachiprung badisi lalong angkikat. Aro angkikat je ret kinung along badi ke Darangkun along. Pe ri kithi. Pe ri kithi, pe lalong Tigra Recho ne humar kedam apor ane chipuchang dusi hat phali ponghoi pa kapasi. Aro lalong hongsi vansi alengpu lalo munon kisi ke Belguri puman, rong ke Karbi ke, Karbi ke kongkat puman. Rong kitarpo alengpo ke asolote toron somaro, kintu toron ta abhag do, toron kongkat do, toron milik do, long ke toron kongkat pusi rong kitar apotsi, rongpo ame tone toron kongkat si phalolo. Aro mono toron kongkat po rong yo je, be toron po ke vedet no, mono ke kongkat arong puman. Kintu loho vangne akarju ke loho ke mono ke kise pensi Belguri pu do, Belguri pu rong ba, kongkat pu ba rong ke isidet no, loho Karbi si dongrep si do. Mini Dumra Recho research team alogot neta ne angke sirapdun, neke lalong member ta kali, ikuta kali, manta, loho sirapsi ne ahuit, lalong ke, ya, son sirkep ason pulung ke laba arongpo ingjong, laba ke dangene thong thomkep ason pulungsi lohon do, son thomkep ason pulungsi lalong pu lohon do. Aro ladi si tamane son thomkep, son thomkep jitu ason do labang pulung ke asolote ladi si ole punungi. Karon ili tamane thomkep arong ladi si ole punungi tine mono ke Kamrup along langdet tine tamane 146 ba do Karbi arong do. Kintu iliuk lage asolote thomkep si lage, 30 jon si, 30 kon arong det si lage tamane. Laba arongpo tamane son sirkep ason lalong pra jikhini lut do, la bahire along kedo, la mun arong hel kaole tamane bhu atmi hungi, aro loho ne kene kongkat arong vangsi ne ning samo, ne puk ning samo, loho akesar suk ta angsirapdunlo. Aro angkesirap phel agom homo asereng, loho kene Karbi ili riti niti, ili jutang jupat hel loho holik dodet do, laba hel adho ke chingbo hiha do, lamal chingbo hiha ong ba, lamba do punor, aro monphel ayuk, kapaklang ayuk, lambo ako paklang phat lage, ili niti niyom hel chirakhi phat lage. Aro ahuit ne kongkat pen research team ayuk, ne aling hel ili kurvangthu lelo pajirlo, aro kurvangthu pajirsi ako la kene research team po kaprek kaprek arong ta damne, ladi ne arjune, son thomkep ason po kapas pen ayuk ne choningrilo. Kardom.